Og nú hefst kynningin, Maxwell Ditta. Good morning and happy Sabbath to all of you. Góðan daginn og gleðilegan hvíldardag til ykkar allra. It's nice to be back worshiping with all of you. Það indælt að vera komin og að lofsyngja með ykkur og lofa Guð. I worshipped with you in the other location a couple of times before. Ég kom áður á annan stað til að lofa Guð. And my wife also sends greetings to all of you. Og kona mín biður innilega heilsa. She had to teach Sabbath school this morning, so she couldn't be with me. Hún þurfti að sinna barnahvíldardagsskólanum í dag. And I am really happy that you gave me this opportunity to speak to you about the work that we are doing in Pakistan and the Philippines. Og ég mjög ánægður að þið gáðu mig tækifæri til þess að fjalla starfið sem í Pakistan og Filippseyjum. And just briefly I'll mention to you that we are working with underprivileged children. Og í stuttum máli þá erum við að vinna með börnum sem ekki njóta neinna forréttinda. Those who have very, very little in their life. Sem eru mjög fátæk eða lítið. And many times those children or the parents of those children are unable to send them to school. Og í mörgum tilfellum eru foreldrarnir ekki færir að senda þessi börn í skóla. And we believe that if we want to change their future, og við trúum því að við viljum breyta framtíð þeirra, and the future of the generations to come, og framtíð næstu kynslóða, they need to be educated. Þá þarf að mennta þau. And there is a reason behind that. Og það ástæða baki þessu. And I'll get into that in a little while, but I'll show you a few slides. Við kemum að þessu síðar og ég ætla að sýna ykkur nokkra glærur. Okay, yeah. A few slides just to show you what children have to go through in Pakistan and Philippines, what kind of conditions they are in. Og nokkrar glærur til að sýna ykkur við hvaða aðstæður þessi börn lifa. Since I have very limited time, so I'll just briefly show you the slides before I tell about some of those things. Og þar sem ég hef takmarkaðan tíma ætla ég að sýna ykkur fáeinar glærur. At a very early age, children have to go out and work and earn to meet the needs of the family. Og á mjög ungum aldri þá þurfa börnin að fara út að vinna til að mæta þörfum fjölskyldunar. And these are the different types of things that children are engaged in. Og þetta eru svona mismunandi hluti sem börnin þurfa að annast. And my father, he used to be in that situation when he was growing up. Og fadir minn var í þessari aðstöðu þegar hann óx upp. I'll briefly touch his story, but the pamphlet I gave you, you'll find the full story there. Ég ætla aðeins að tæpa á sögunni hans, en í bæklingnum sem þið fenguð, þar öll sagan. He really wanted to study, but there was no money in the family to send him to a school. Hann langaði mikið að komast í skóla, en það var ekki til peninga til að senda hann í skóla. Somehow there was a missionary who visited his village. En einhvern veginn var það að trúboði kom í þorpið hans. Offered to help him. Og bauðst til að hjálpa honum. Sent him to a boarding school. Senda hann í heimavistarskóla. Finished his high school, college. Og síðan í framhaldsskóla og í háskóla. Had 4 sons, got married and had 4 sons, you know. Got married and had 4 sons. Já, hann giftist og kvæntist og eignast 4 syni. And then after that he went for higher education to the Philippines. Og eftir þetta tók hann framhaldsmenntun á Filippseyjum. Came back to Pakistan. Og kom aftur til Pakistan. He was honored to become the head of the church in Pakistan. Og honum hlotnaðist á heiður að vera gerður að yfirmanni eða forstöðumanni kirkjunnar í Pakistan. Throughout his life he worked as a teacher, as a preacher, and helping people in education. Og í gegnum allt sitt líf þá starfaði hann sem kennari og predikari og hjálpaði fólki með menntun sína. After he retired, eftir að hann lét af störfum, he could not sit still. Þá gat hann ekki verið kyrr. So he started helping
other children who were in similar situation as he was when he was growing up. Svo hann hóf að hjálpa börnum sem voru í svipaðri aðstöðu hann var sjálfur sem barn. But since he was able to receive education, En þar sem hann var fær að fá menntun, he was able to pass that gift to all of his children as well. þá gat hann einnig gefið börnunum sínum þessa sömu gjöf, menntunina. And all four brothers have finished at least master's degrees. Og við allir 4 bræðurnir höfum fengið að minnstakosti meistaragráðu. One of us is pursuing his PhD. Excuse? One of us is taking up his PhD. En einn af okkur í doktorsgráðunámi. Just because somebody was willing to change the life of my father. Aðeins vegna þess að einhver vildi breyta lífi föður míns. Was willing to give an opportunity to receive education. Og var fús til að veita honum tækifæri og menntun. That opportunity changed his life. Þetta tækifæri breytti lífi hans. And that change was given to us as well through education. Og þessi breyting hafði áhrif á okkar líf. And now we are, our children, they have finished their education and working as professionals. Og nú hafa börnin okkar, þriðja kynslóðin, fengið sína menntun og vinna sem fagfólk. Just about 9 days ago, I became a grandfather. Og fyrir aðeins 9 dögum þá var ég afi. Beverly, our daughter, gave birth to a son. Congratulations. Beverly, dóttir mín, eignaðist son. So I am sure this gift of education will be passed on to that generation as well. Svo ég vissum að þessi gjöf menntunar mun erfast til þessara kynslóða líka. So what I'm saying here is when we change the life of one person, Það sem ég að segja þegar við breytum lífi einnar manneskju, we change the life of generations to come. Þá breytum við lífi komandi kynslóða. And that is what my father started to do with children that could not go to school. Og það sem faðir minn gerir fyrir börn sem ekki geta farið í skóla. He started with 6 children. Hann byrjaði með 6 börn. He called them to his house and started giving them education. Hann bauð þeim inn í húsið sitt og byrjaði að mennta þau, kenna þeim. It kept on growing and growing till it came to 65 students. Og það óks þangað til nemendurnir voru orðnir 65. And that's how much he could afford on his own. Og það sem hann hafði efni á svona frá sjálfum sér. But then he called me. I was already in Iceland at that time. Og ég var komin til Íslands á þessum tíma og hann hringdi í mig. And we started raising funds here in Iceland to build schools and to reach out to children that really need help. Svo við settum á söfnun og sjóð til þess að hjálpa til við menntun þessara barna. And there are now close to 2,000 children that are getting education in these schools in Pakistan. Til að byggja skóla og það eru það bil 2,000 börn í Pakistan sem njóta góðs af þessu verkefni. Just remember it started with one person. Muniði, það byrjaði allt með einu manni. And whenever I go back to Pakistan, hversin sem ég fer til Pakistan, I have tried to keep on doing what my father was doing. Þá reyni ég að halda áfram því verki sem faðir minn byrjaði á. I go to places where children are in bonded labor and they have to work day in and day out. Ég fer til barna sem eru föst í svona bara, þræla vinnu, þrældómi og alla daga. And I talk to children and I talk to their parents. Og ég tala við börnin og tala við foreldra þeirra. I offer them this opportunity to go to school. Og ég býð þeim þetta tækifæri að fara í skóla. And many times we are able to convince these children to come to us in a boarding school or in a day school so they can receive education. Og í mörgum tilfellum þá tekst okkur að fá þau til að fara í heimilistaskólan eða koma í skólan okkar til að fá menntun. And this particular girl's name is Neha. Og þessi stúlka heitir Neha. She was so eager to go to school. Hún var svo áköf að komast í skóla. We worked out all the details and took her with us. Og við gengum frá öllum málum og tókum hana með okkur. And now she is studying with other girls in our boarding school. Og nú hún í heimilistaskólanum okkar að taka menntun með öðrum stúlkum. And while I was talking to this girl, og þegar ég var að tala við þessa stúlku, there were so many other children that came around me and said, "We also want to go. We also want to study." Og þá kom fullt af börnum sem segi, við viljum líka læra, við viljum líka fá menntun. I promised them og ég lofaði þeim
Today I came for Neha, að ég kom fyrir Neha í dag. but I will be back. I will find opportunities for you also to go to school. Að ég ætla að koma tilbaka og finna tækifæri fyrir ykkur að komast í skóla. So there are so many children still in desperate situation who need help. Svo það eru svo mörg börn sem í bara örðugri stöðu til þess að þurfa að hjálpa halda. Just want to give you an idea of the schools that we have built in Pakistan. These are 4 different school buildings in different locations. Og til að gefa ykkur hugmynd skólana sem eru á 4 mismunandi stöðum. And this is in the north. Þetta í norður Pakistan. And whenever I go and visit, I go to the classrooms and talk to children and find out what more needs they have in the schools. Og í hvert skipti sem ég fer þangað þá fyrir ég heimsókn í bekkina og athuga hvað vantar og hvers þau þarfnast. This is our boarding school where students live and study in the same place. Og þetta heimavistarskólinn okkar þar sem að nemendur læra og búa. Over 400 students are here who receive 3 meals a day and all their needs in the school. Og yfir 400 nemendur sem bæði fá máltíðir og allt sem þurfa. Both boys and girls. Bæði drengir og stúlkur. We also have our Sabbath worship with all those children. Og við lofum á hvíldardeginum með þeim öllum. You can see the hall is full. Og þeir sjáu að salurinn fullur. And we also have a beautiful choir there. Og við höfum yndislegan kór. They love to sing praises to God. Og þau elska að lofsyngja Guð. And then I'll share with you a little bit about Philippines. Síðan fer ég aðeins til Filippseyja. As all of you know, my wife, or not all, but most of you know, my wife comes from the Philippines. Eins og mörg ekki að vita þá konan mín frá Filippseyjum. She had the same burden to help children in living under such circumstances. Og hún hafði líka þessa þörf að bjarga eða hjálpa börnum í svona aðstæðum. So we started the same thing in Philippines. Og við byrjuðum á sama verkefni í Filippseyjum. And as you can see that I went from house to house, wherever children are and they are not going to school, I had to visit them. Og þar sem við sjáum þá fór ég hús úr húsi til að heimsækja börnin. And I convinced them to come to school. Og ég sannfærði þau að koma í skóla. And now we have a beautiful school and we are renting another big building in a city. Og nú höfum við fallegan skóla og við erum að leigja aðra byggingu í borginni. This is an older building. Þetta eldri bygging. And then we have a new building that we just finished, I think, a few weeks back. Og þarna hefum við nýja byggingu sem lokið við fyrir nokkrum vikum. The need was so big, or need is so big. Þörfin svo brýn. So we had to build extra classrooms so next school year we can accommodate more students. Svo við erum að byggja ekstra eða auka kennslustofur svo við gætum mætt þörfinni. So this is one of our classrooms there where children have beautiful uniforms and they are happy to be in school. Og þarna sjáum við hópinn í fallegum einkennisbúningum. Students in higher grade trying to do a science experiment. Og nemendur í vísindaverkefni í hærri stigi skólans. So the need is great. Svo þörfin brýn. In both countries, hundreds and millions of children are in desperate situation. 100 og milljónir barna eru í örvæntingarfullum kringumstæðum. And our objective is to reach out to them. Og okkar verkefni og stefna að ná til þeirra. And try to help as many as we can. Og reyna bara að hjálpa eins mörgum og getum. You have one of your church members here, Gudrun Valdimar's daughter. Þið hafið meðlim í kirkjunni sem Guðrún Valdimarsdóttir. She has been helping children for many years. Hún hefur verið að hjálpa börnum í mörg ár. And I asked her permission if I could share something from her as to how she feels supporting children in Pakistan or a different country. Og ég bað hana að fá að deila því hvað hún gerir. Það segir ég hef til margra ára styrt fátæk börn víðs vegar heiminn og trúi ég því að Guð hafi leitt mig til þess. Ég byrjaði að styrkja dreng frá Indlandi á svipuðum aldri og drengirnir mínir sem fylgdust spenntir með bréfunum og myndunum sem hann sendi okkur. Seinna bættustu fleiri börn í hópinn okkar frá ýmsum löndum. Og þegar Maxwell Ditta fór á stað með íslensku barnahjálpina sem rekin af kristilegum samtökum,
ákvað ég að styrkja einnig 3 börn þar frá Pakistan og Filippseyjum. Það sem mér finnst svo gott og mikilvægt atriði hjá þeim að í skólunum læra börnin kristinfræði og ég tel það afar áríðandi fyrir þau að kynnast fagnaðarerindinu og geta leita til Krists í bæn. Mér finnst einnig mikilvægt að leyfa börnunum frá unga aldri að taka þátt í þessu hjálparstarfi. Það veitir þeim aukinn þroska og ómælda gleði yfir því að geta hjálpað öðrum börnum. Þetta hefur veitt okkur öllum mikla blessun og gleði. Guðrún Valdimarsdóttir. Thank you. Now, many times, would you like to? Thank you. Já, hvað segirðu? Many times people tell me this. Ofta þá það fólk sem segir mér that there are millions and millions and millions of children around the world that are living in these situations. að það eru milljónir og milljónir og milljónir af börnum sem að lifa yfir þessar aðstæður. How can we change this? Hvernig getum við breytt It's þessu? not possible. Það ekki hægt. So it's an impossible task that we are Það doing. ómögulegt verkefni sem við erum að fást við. And whenever it is possible, Og þegar það hægt, I share with them a story. þá deili ég þeim með þeim sögu. And this is a story about a little boy and an elderly man. Og þetta saga litlum dreng og eldri manni. And this elderly man had a habit of walking on the beach before he would sit down to write his books. Og þessi eldri maður hafði svona venju að ganga á ströndinni og var að skrifa bækur. Writing books. Yeah. Writing books. Ja, skrifa bækur. And this particular day, Og þennan ákveðna dag, he looked into the distance. þá leitaði hann í fjarska. This was after a storm. Þetta var eftir mikinn storm. There were thousands and thousands of starfish that had been washed Og up það voru over the beach. Fjöldin af svona krossfiskun sem höfðu skólast inn á ströndina. So he saw this little boy walking towards him Svo from hann sá distance. þennan litla dreng að ganga til sín. Every now and then he would see him bend, Og stundum sá hann beygja sig niður, pick up something, taka eitthvað and throw it into the ocean. og henda þið út í haf. So he was curious as to what he was doing. Svo hann forvitin það hvað hann var að gera. So while the boy was walking towards his direction, Svo þegar að drengurinn var að ganga til hans, he kept on doing this. hann hélt áfram að gera þetta. And as soon as he came closer to the elderly man, Og þegar hann kom nærri hinum eldri manni, he asked, "What are you doing, gentleman?" þá spurði hann, hvað ert þú að gera, drengur? "Oh, I'm throwing this starfish back into the ocean." Og ég að henda þessum krossfiski út í hafið. And he said, "Can you look around yourself? En hann segir, sérðu í kringu þig? How many starfish are there on this beach? Hvað eru margir You krossfiskar á can't þessari even strönd? count them. Þú getur ekki eins og niður talið þá. How can you save them? Hvernig getur þú bjarga þeim? So don't do this. Og ekki gera þetta. Just leave them to themselves." Láttu það bara vera. Without saying anything, Án þess að segja nokkuð. the little boy bent again. Og þá fór drengurinn og beygði sig aftur. He picked up another Og starfish hann náði í annan krossfisk and threw it back into the ocean. og henti honum út í haf. And he said, Og hann sagði, "It made a difference for this one." það skipti máli fyrir þennan krossfisk. So many times we are overwhelmed with so many who need help. Svo oft erum við overwhelmed, Erum við yfirkomin af vandamálinu. But remember this, En munið þetta, making a difference in the life of one child, 2 children, or as many as you can possibly do, að gera breytingu fyrir eitt lítið barn, has a lasting effect on that það child hefur varalegt áhrif á þetta barn and also the generations. og líka á kynslóðu sem að koma. My father was only one child. Faðir minn var aðeins eitt barn, He was helped. honum var hjálpað. He was then became capable to help his family and his children. Og hann gat þá hjálpað sinni fjölskyldu og börnum hans. We are able to help our children. Við getum hjálpað okkar börnum. And he was able to help thousands of children in Pakistan to receive education through the schools that have been built. Og hann gat hjálpað þúsundum barna í Pakistan til að öðlast menntun. And it always starts with one. Og það byrjar alltaf á einum. I just want to read a text for us before I close. Mér langar bara að lesa hérna texta áður en ég klára. It's in Matthew chapter 25, Það í Matthews 25 starting with verse 34. og byrjar í 34, Yes. 34. versi.
Yeah, then shall the king say unto them on his right hand, Og þá mun konungurinn segja til þeirra sem eru til hægri handar hans, come ye blessed of my father, komið þið henni blessuðu föður míns, inherit the kingdom that has been prepared for you. Erfið ríkið sem hefur verið undirbúið fyrir ykkur. And then he goes on to say, because I was hungry, Og þá heldur hann áfram að segja vegna þess að ég var hungraður and you gave me meat. og þið gáfuð mér að borða. I was thirsty, Ég var þyrstur and you gave me to drink. og þið gáfuð mér að drekka. I was stranger, and you took me into your house. Ég var ókunnugur og þið tókuð mig að sér. I was naked, and he clothed me. Ég var nakin og þið klæddu mig. I was sick, and he visited me. Ég var veikur og þið heimsóttuð mig. I was in prison, and he came unto me. Ég var í fangelsi og þið komuð til mín. And then shall the righteous answer him, Og saying, þá mun henni réttlátt svara og segja, Lord, when saw we you hungry and thirsty, and gave you to drink? Drottinn, hvenær sáum við þið hungraðan og þyrstan og gáðum þér að drekka? And he said, when you saw a stranger and took him in, Þegar þið sáuð ókunnugan og tókuð hann að ykkur, when you saw a stranger who was naked and clothed him, þegar þið sáuð ókunnugan sem var nakin og klædduð hann, when you saw a stranger who was thirsty or hungry and you gave him to eat, þegar þið sáuð ókunnugan sem var þyrstur og hungraður og gáðuð honum að borða, you did all this to me. og gerðu þið allt þetta fyrir mig. So this is what God calls us to do. Og þetta það sem Guð kallar okkur til að gera. These children may be far away from us, Þessi börn eru kannski mjög langt í burtu frá in okkur, strange land. í skrýtnu landi, But God says, if you reach out to these strangers en Guð segir ef þið náið til þessara ókunnuga in time of their need, á þeim tíma sem þau eru í þörf, you have reached out to me. þá hafið þið náð til mín. Now, I have given you these pamphlets. Ég gefi ykkur þennan bækling There is a lot more information I couldn't cover because of the time constraint. og það miklu meira upplýsingar sem ég gæti ekki farið yfir vegna tíma. But there is a sheet here that gives all of us an opportunity to become partners in this En það er þarna blað, worthy cause. já, það er þetta blað sem gefur okkur tækifæri til að vera þáttakendur í þessu verkefni. So I would suggest if you could reach out and help one or two or more children, please fill this out and you can leave it with me. Og ég vil mæla með því ef þið viljið taka þátt í þessu starfi þá getið þið fyllt út þetta blað og skilið eftir hjá honum. And I can promise you that you'll have a very good connection with your child. Og ég get lofa ykkur því að þið munu hafa góð tengsli við það barn sem þið takið að ykkur. You will be able to write to them if you would like to. Þið getið skrifað þeim, skrifa því ef þið viljið. But they will be sending you Christmas greetings and their school reports to you. At least twice a year they'll communicate with you. Og þau munu senda ykkur jólakveðjur og skýrslu námsárangur minnst okkur tvisvar á ári. And we will give you update on your children as we go along. Og við munum gefa ykkur upplýsingar barni eftir því sem líður. Thank you so much for giving me this opportunity to talk to you this morning. Kæra þakki fyrir að gefa mig tækifæri til að tala til ykkur þennan í May dag. God bless all of us as we worship together. Og Guð blessa okkur þegar við tilbyrðum Guð saman.